Però, caro tosato, ma te sarisi bon imaginarte un posto mejo pa pasare el sabo de sera? Qua col to profe preferito, vardarme mentre rispondo a tute e stregone troione che me scrive. Xe sodisfasion. Ciò, so figo, so beo, so un fotomodeo. Enrico, so el to intestin, che a tartar de pesegato de ieri sera xe drio far na guera qua da baso. Ostia! Cosa? Go i morsegoni. De pansa? Xe el pesegato cruo. Te ghè magnà el pesegato cruo, te ghè fato na bea capea, caro mio, te convien ndare che el prosimo morsegon pol esere l'ultimo. Go za tacà a suare. Enrico, varda che no te ghè pi tempo, no te ghe rivi in ceso. Serca de catare un canton nascosto. Porco zio, no so pi bon stare in piè. No te ghe rivi, no te ghe rivi. No ghe a faso, no ghe a faso. Areo qua. Ma cosa xea sta spusa? Go a marmota che limona co e mudande. Ndasì via! Feme corare! Dove ndemo? No stè a seguirme! Tempo scaduo.